Ньурба улууһугар бастыҥ ыччаты чиэстээтилэр. Ааспыт сылга улуус сайдыытыгар тус кылааттаах общественнай олоххо көхтөөх көрдөрүүлээх ыччат түмүгү таһаарар баалга муһунна. Бастыҥнары наҕараадалаан, быйылгы уопсай соруктары олохтуурга ыҥырдылар. Бу күннэргэ Ньурба улууһун ыччата киинэ сылын уруйдуур биир бастыҥ тэрээһиҥҥэ мустан көрдөөх киэһэни атаардылар. Тэрээһиҥҥэ кэлбит спорду сэҥээрэр, көхтөөх олоҕу өрө тутар ыччат бастыҥтан бастыҥ аатын ылан үөрүүлэрэ үгүс. Тэрийэр бөлөх этэринэн маннык киэһэлэр хайа да көлүөнэн кытта ситими бөҕөргөтөргө төһүү күүс буолаллар. Бу 2016 сыл биһиэхэ киинэ сылынан биллэриллибитэ. Ол үрдүнэн бу саха сиригэр эбии үөрэҕирии сылынан биллэриллибитэ. Онно хэптээх мероприятиелары ыытыһан уонна кыттыһан кэллибит. Ол курдук бу мероприятиебыт эмиэ онно эмиэ хэптээх оҕус буолар буолуо диибит. Түмүк нэһилиэгин баһылыгын солбуйааччыта Мичилина Никифорова таһаарыылаах үлэтин түмүгүнэн бастыҥнар истэригэр киирдэ. Кини оройуон бары тэрээһиннэригэр нэһилиэгин ыччатын иилээн-саҕалаан илдьэ сылдьар киһиннэн буолар. Кытыһынча сыллаахтан бу баһылык улбааччыны үлэлэхпиттэн эдэр ыччат политикатыгар улах күүскэ ылсан үлэлээтибит. Хитиилэрбитинэн буолаллар араас граннарга кыайыылаахтарбыт. Холобура былырыын гран главы Республики Саха Якутия ыламмыт благоустройство сквер матери туттарыахтаахпыт быйыл. Миллион 305 умалаах гран ылбыппыт. Ол иһиннэ Министерство по молодежной политике сылын аайы 100 тыһыынчалаах, 200 тыһыынчалаах граннар ылан кыайталаан ону туһаммыппыт эдэр Маннык тэрээһиннэр баар буоланнар көхтөөх ыччат түмсэр, түмэр кыахтаах. Онтон бастыҥтан бастыҥ аатын иҥэрии ыччат өссө күүскэ үлэлииригэр кыаҕы биэрэр. Александра Варламова, Афанасий Васильев, Эдгар Николаев, Саха телевидениета, Ньурба.